told kuti uzitawasha nde ngati kuti nde ukhondo, you know. People say that, but you know the truth of the matter is kutawasha is a bad practice. No, honestly it is. No, it's not. It is a bad practice. Tirenge zipembedzo tizike pambali. Issue tirenge zipembedzo zonse tizike pambali. Issue isi ukuzana zipembedzo tizike pambali. Actually, fati yankhet. Kumano tirengere pa chilengedwe cha munthu. Right? Chilengedwe cha munthu. Munthu akabadwa mwana uja. Tali ndi ana mmakukamu. Ana aja akazipitsira. Kawabiba, kawakoza. Kwapuputa kokhasi zikwanira. Right? Timene kuti tapuputa ndezi timazatenga madzi ndi nkwatsuka bwino. Right? Chabwino. Mmene timapangira ana muja. It's either kusiya ukakula kapena kupitiriza. Komano funso lizikhala kuti why kusiya? Yeah. Funso lizikhala kuti why kusiya? Because zimene timasambisa timachapa zija timatsuka zija zimarulukabe. For I don't. When there's a car question mark, why kusiya? Because yenda una antambele mbili. Posa tengaso chipembedzo. Posa tenga chipembedzo chili chose. Koma amangora inende I don't feel safe. Kungopita kwangu ziputa. Koma no fun tenge madzi. And what is posa tenga pa chipembedzo. Abantu kamba anthu ose. Akristo, Islamu, and ena oti sakhulupirira chipembedzo, ena marasta, kumano amangofira kwana kuti ineyo I have to wash. Ndikapita ku toilet. Basi ndikamaliza ndizitane ndizikiline. Example yomalizira. Kodi inuyo pankono pano papa. Pankono pano patagwera nkodzo kapena bibi. Ndenkupuputapo. Mmazimva kuti pakwanira? Answer is no. Ayesa amazimva zoti papa nditanipo nditsukepo. What more? Njira. Pamene avangogwera abantu mwakabazo pamene pangogwere. Kuma navendo pakudutsapo njirayo pagetipo. Pagetipo penepo. Mungopuputapo? Pewo ndipo kumadusa nthawi zambiri. Kumadusa. Apapata pangogwerapo to inu simufira safe. Pamufuna mtanipo mutsukepo. Actually, I personally don't agree. Come my doctors, enough for the navis are going to Mazi are much better. Question shiro mazi. Choambirira. Question shiro tissue. Choambirira. Pene munifesa. Choambirira tissue. Choambirira. Tissue josa tissue. Ukamaliza. Ndi tissue ichi. Then madzi kuti bakhale mbembe. Anyway, ndimva maganizo anu. Ndakale kuti sizikhuza ndi chipembedzo. Zikhuza ndi pa health, pa ukhondo za umoyo kuti umoyo wa munthu. I actually agree with this. Using water is much better than just using toilet paper.